Tiprasarokni birman jwngjal tei kaglangliya. Abo haino mangpili kasai phaikha Sipaijala hangkor bai khobjak Jompuijala RD block ni Thelakhong kamio. Koktwmano saimankha Thelakhong kamini Chandrakanta Molsomni logisong eba bihik Saisajwk Molsom bisisa swkang mai bono thangwi yakung sogwi bwlam kotor mangwi tongkha. Tabuk khe nokni ongkhor manya, thangnaiso khlai manya, himwi manya. Teibo belai uanasaknai kok wngkha bwsai Chandrakanta Molsom bo haino khunju khwnaya nathong wngjak. Tabuk bihik bwsai khoroknwino sak hamya wngwi rang ajimungni lama bo muthupjak. Sak hamnogo thangwi sak naina hinkhe bo rang puisa kwrwi. Aboni bagwino tabuk mungsa lama nuhurjakya wngwi nok nukhung bigra khagra wngma bai hasteni lukurokno kisaswk chubachu mano hinwi de koimung narwk laikha. Nirming imo? Saijusu, Saijusu. Atik loi ta phuda kha ai ommo? Mamu, ai songling du lai, ai bru songling lai. Oh. Ni minikum. Minikum kan ta phut. Haji kumka mukal thei khai makche? Kumka. Doctor ngai nesita? Kesita. Waika? Oh. Winu sirang paisa nai khai. Oh, thik ache. Kai hir ta. Mo a in mi? Ano othong nung te nget mi hai khai mu. Dada. Hitun asapa keparol le kai rtong ta. Ang family details le atik loi ta phut anu akhai omo rek ho yei ti. Monso chemnen parol nerming kai naril ta. Kerming ha Manahari Molsom kichang kho ha Thelakhong kan ta kichang kai ma. No block te? Ke block ha Jompui. Jompuijala. Thik ase. Itun nunu arkhu ai omai sot kini. Atik loi ta phut akhai changmo. 2022 last tha last ngai chang. Chu chu kanai hong na pe atun 2020. 21 hang ai 24 hang chang ta. Atik loi ta phut ai kal thei makmo akha. 2023 kan ta phut kal thei khai ma. 2023. Aphut kale aphai hitun gulung a ong ta. Khanin tonin ai ongmo. Angka tonin ma sa chemnin arkho te ai aphai ahung thinga. Aphai ahung thinga nung te anoi kai machi kan pla da ong ta. Oh. Doctor utpek jontre bo utpek a nung te anoi ta singni nai utpek tunin kai machi ta. Nung te doctor khom kai roi ta. Doctor ngai khom lo dang pe mangaya udai na reng teng pik thai. Haji bai kama doctor nang roi ta? Oil kata kaila roi thai la. Anung adang te plat lo urjok nin hol kaila sir. Udai na hol. Udai na. Paisa lepsa khom luk nang na chao tinin ki hoi. Anung te hitun news dung ai Molsom news mansa chem dung. Donation jongang kai tia. Hama ta siknin mipui kan ta imo expectation na tho. Mansa chemnin mokir thok chem chu. Donation keman nung te lungan hur ket, hur chong mitung ket, donation keman nung te. Kaikhom doctor mir enang to sinin luk kasol ta. Mipui kan to donation keman nung te luk hur ket wang. Thik ase, last i kom mono tho? Kaima khan hajra ngai kisi. Hajra si sinin khan lo ngai kalak pik kaima. Thik ase, haji kangan kai hir ta.